Hello guys, hai no hai phung kaham taisa jo to ani YouTube family rokno engkai tabuk bo je subscribe khai ko rok engkai subscribe khai di guys engkai to tini kang blog to bulia tini kang ke ang just norok anok ekta proshno khaimoni umoni ang reply renai norok khna di engkai kusung mani bitaba hamya ko biti chain tongo haibono hamsugya ko aste aste hamka মোটামুটি tabuk hamka প্রায় অনেক দিন নাকা kusuk মানে biti kaisa saka kaisa মানে একটা ফাইল মানে মোটামুটি কমিখা কাজখা engke norokni reply ang sanai anosungka darani para boroh samol de borma munai anosungka nini para boroh noi engke ya ni para engke koi district layo East Basaibari post office engkai blok ngetula sekor RD blok PS engkai Sampawar PS Sampawar police station to ang ini nikumaba para pathai engke ang jikonsa para noite bilong khai tongo para ni mungka Gopal Nagar norok baksa saimana no baksa to saiman glak jara gana goni engkai mungkhana kana jara haksal ni engkai to mungkhana glak ang Gopal Nagar noite bilong khai tongo an para ni mungkai Gopal Nagar kaisa bro ano emon ekta question khai ka abo norok nang tabuk sai kinare kinarok dimak harap dimak tam saka bo tamo norok joto da mata kharap hombokro kharap ungkamika taisa Prabhu are baba angle mutaya do ana Prabhu tahindi Prabhu Srabu tahindi angkono mutaya ana Prabhu Srabu hinananya mane tabo Tripura wo hingke kubang ma tongo kubang ma YouTuber tongo kubang ma borok video khayo video YouTube bo video khayo borok joto da mata kharap ungthangbai kana aron bosaka judi ano simi saka angkai ta ang bo asu kok sakala kamu bosau tamo norok mane oro je YouTube khai tongnai rok je video banok tongnai rok no bo tongnai tongo angkai ba abo norok bo ani video no nai tongkha angkai norok bo ana comment khai sadi bono tamo reply renan na kintu ang bo bano je su question khai nang bono asuno reply renai reply renan bo ang tongo bosao tamo norok tamo mane je YouTube video khai tongnai rok no sakana bla bo ano simi to sayana asa khoi ano simi sawo ne ang wan sugliana norok hin tamo nung hin saka angkai ang mani kamo tamo norok mane borok kubang ma je YouTube bo je samung khai tongnai je kotor YouTuber tongo Tripura bo